Nobis in eterna beatitudine.
Perpetua luce a te, e qui escarti in pace,
immediately to sanctianem introibo ad altari Dei. Judica me Deus et discerni casa meam, de gentem non sancta, omnem ico doloso ero omni. Quia te lucem tuum et veritatem tuum, ipse in metod uxerent et ad uxerent in montem sanctum tuum et in tabernacula tuum. Et in tri vola tale Deo, Dei, vili tibi gat juvin tutem. Confite vi tibi in citra, Deus Deus meus, quare tristis est anima mea, quare in turbas mea. Spera in Deo, quare me du convite vo ini salutari vultus mei et Deus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper in saecula saeculorum. Introibo ad altari Dei. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Rifeci celum et terra. Confiti adi omnipotenti, beati Maria semper Virgini, beati Micheli Arcangelo, beati Iane Battiste, sancti apostolis patrum et Paolo, omnibus sancta vobis gratias, qui peccatum nos cogitatione et verbo tacere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Et io preco, beati Maria semper Virgini, beati Micheli Arcangelo, beati Iane Battiste, sancti apostolis patrum et Paolo, omnes sancti vobis gratias, orare pro mea Domini. Confitio de omnipotenti, beata Maria semper Virgini, beata Michaeli Arcangelo, beata Ioane Battista, sanctis apostolis Petro et Paolo, omnibus sanctis et tibi patri, quae peccavi nimis cogitatione verbo et omnes, mea culpa, mea maxima culpa. Id io preco, beata Maria semper Virgini, beata Michaeli Arcangelo, beata Ioane Battista, sanctus apostolus Petro et Paolo, omnes sanctus et te patri, orare pro mea Dominum Deus. Miseriata vestri omnipotens Deus et omissis peccatis vestris, producat vos et vitam aeternam. Amen. Indulgentium, absolutionem et remissionem peccatorum nostrum, tribut nobis omnipotens et misericors dominus. Amen. Deus tu conversus et peccabis nos. Et lips tu elit abitur in te. Ostendi nobis Domine misericordiam tuum. Et salutare tuum Danus. Domine exaudi rationem meam. Et clama meus et eveniam. Dominus fabiscum. Et cum spiritu. Salus autem iustorum ad Domino, et protecta eorum est in tempore tribulationis. Noli emulari in malignantibus, neques a labris facientes iniquitatem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Salus autem iustorum ad Domino, et protecta eorum est in tempore tribulationis. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te. Gratias agimus tibi propter manium gloriam tuum. Domine Deus rex celestis, Deus pater omnipotens. Domine fidi unigenite Iesu Christe. Domine Deus agnus Dei, filius patris. Qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexterem Patris miserere nobis, quonium tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Dominus fabiscum. Et cum Spiritu. Oremus. Deus, qui nos concedis sanctorum matrum tuorum, placidi et sociorum eius, natalitia colere. Da nobis in aeterna beatitudine deorum societati gaudere. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus omnium fidelium pastor et rector, familum tuum Franciscum, quem pastorum ecclesiae tuae praesi voluisti, propitius respice, da ei quesumus verbo et exemplo, quibus praeus proficere, ut ad vitam unucum gregis sibi credito, perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Epistulae Beati Pauli Apostoli ad Hebreos. Fratres,
Rememoramini Christinos dies, in quibus illuminati manium cetam and sustenuistis passione, et in altro quidem opprobris, et tribulationibus spectaculum facti, in altro autum societalite confessantium effecti, nam et vinctis compassi estis, et rapinem bonorum vestorum cum gaudius usupistis, cognoscentes vos haberi meliorum et manentem substantiam. Nolite iteque amitere confidentiam vestram, quem maniam habet remunerationem. Patientia enim vobis necessaria est, ut voluntatum Dei facientes, reportetis promissionem. Atuc enim modicum aliquantulum, qui venturus est veniet, et non tardabit, justus autem meus ex fide vivit. Clamaverunt justi, et Dominus exaudivit eius, et ex omnibus tribulationibus eorum liberavit eius. Juxta est Dominus his qui tribulatus sunt corde, et humile spiritus salvavit. Alleluia, alleluia. Te martyrum candidatis laudas exercitus Domine. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Attendite a fermento Phariseorum, quod est hypocrisis. Nihil autem opertum est, quod non revelatur, neque absconditur, quod non sciatur. Quoniam, quae in tenebris dixistis, in lumine dicentur, et quod in aurum locuti estis in cubiculis, predicabitur in tectis. Dico autem vobis amicis meis: Ne tereamini ab his, qui occidunt corpus, et post hec non habent amplius quid faciant. Ostendam autem vobis, quem temeatis, temete eum qui, postquam occiderit, habet potestatem mittere in Gehenna. Ita dico vobis, hunc timete. Nonne quinque passeres veneunt dipondio, et unus ex illis non est in oblivione coram Dei. Sed et capiti capitis vesti, omnes numerati sunt. Nolite ergo timere, multis passeribus pluris estis vos. Dico autem vobis, omnes qui cumque confessus fuerit mi coram hominibus, et filius hominis confitebuti illum, coram angelis Dei. Storum anime in manu Dei sunt, et non tangent illis tormentum melitiae, visi sunt oculus incipientium mori, illi autum sunt in pace. Alleluia.
omnia saeculo saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus, Domino Deo nostrum. Veridinium et justum est, equum et salutare. Nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater, omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Pequem maestatum tuum laudant angeli, adorant dominationes, tremunt potestates. Celi celerunque virtutes ec beata seraphim socia exultatione concelebrant. Cum quibus et nostras voces, ut admitte iubias deprecamur, supplici confessione dicentes. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt celi et terra gloria tua, Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
pauper peccatorium. Per omnia saecula saeculorum. Oremus, preceptis salutaribus moniti, et divina institutioni formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Sanctis Apostolis Petro e Paolo, Omnibus Sanctis et Divi Fati, qui regalum in excogitazione per voi.
mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Filio Greco, Beata Maria, sempre Virgine, Beata Michele, Madre Mia, Beato Ioan in Battista, Sanctus Apostolos Petrum et Paulum, Omnes Sanctus et Tepar, orare pro mea Dominum Deum. Misericordiae vestri omnipotens Deus et omnes peccatoribus vestris producat vos et vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum tribuat vobis omnipotens et misericordiae Dominus. Amen. Ecce annus Dei, ecce qui tollit peccato mundi. Domine non sum dignus et inter subjectum meum, sed tantum diverbo sen abita anima mea. Domine non sum dignus et inter subjectum meum, sed tantum diverbo sen abita anima mea. Domine non sum dignus et inter subjectum meum, sed tantum diverbo sen abita anima mea.
Quod dico vobis in tenebris, dicite in lumine, dicit Dominus, et quod in auri auditis, predicati super tecta. Dominus vobis. Oremus. Praesta nobis quesmus Domini, intercedentibus sanctis martiribus tuis, placido et sociis eius, ut quod ori contingimus, pura menti capiamus, per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Haec nos quesmus Domini, divini sacramenti perceptio protegat, et famulum tuum Franciscum, quem pastorum ecclesiae tui praesi voluisti, uno cum commissus sibi grege, salvet semper et muniat. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Ite missa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum, et verbum erat apud Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eum non comprehenderunt. Fuit homo missus ad eo, cui nomen erit Ioannes, hic venit in testimonium, et testimonium per berit de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat illi lux, erat testimonium per berit de lumine. Erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in hunc mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non coniovit. In proprie venit, et sui eum non receperunt. Quocquot autem receperunt eum, dedit eis potestatum filius Dei fili, his qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntati carnis, neque ex voluntati vidi, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius, gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus exules filii Evi, a te suspiramus gementis et flentis in hac lacrimarum valle. Ea ergo advocata nostra, illos tuos misericordiis oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exiliamus denne. O clemens, o pier, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genetics, Oremus. Deus refugium nostrum et virtus, populum ad te clamantem propitius respicem, et intercedenti gloriosa et immaculata Virgine Dei genitrici Maria, cum beato Joseph eius sponsor, ac beatis apostolis tuis Petro et Paolo, et omnibus sanctis, quas pro confessione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancti matris ecclesiae, precis et fundibus misericos et benignus exaudi, per unum Christum Dominum nostrum. Sancti Michele Arcangeli, defende nos in preli, contra nequitiam et insidias diabolia est a presidium, in praetere Deus supplices deprecamur. Tu quae primus ministri celestis, Satanam aliusque spiritus malignus, quia petitionem animarum pervaguntur in mundo, divina virtute in infernum detrute. Amen. Cor Iesus sacratissimum. Miserere nobis. Cor Iesus sacratissimum. Miserere nobis.
Cor Iesu sacratissimo.